Apa je malah bengal lema motor congaleng. Masega ba mulappo tau aga musappa? Anu, Pak, sappa tu kuali. Engka gare seddi nabalu kasoro, wedding to kasoro, wedding to kadera. Bergaransi to apa gare? Iro bergaransi ya? Iya. Bela pake ku sappa le nangke tiase. Woi. Cari apa ki, Pak? Anu, kasur itu bisa jadi kursi. Oh, kasur lipat. Iya, Mbok. Apa? Iya, mana ro? Ini nih kasur lipat, bisa jadi sofa, bisa jadi kasur. Itu deh. Kecak-kecak deh penayal dina. Iya, nemu ya, kan dah, iya. Ayo, muculi kapang? Ndak ji, harga 1 jutaan sampai 2 jutaan. Bagus juga itu, garansi 15 tahun, baru kalau goyang kita sebelahnya, ndak goyang di sebelahnya lagi. Oh, jadi deh tuh yang kedo-kedo. Anja iya. Pada Fortuner? Iya. 10 tahun kemudian. Magi tasaddi, Deng? Manyameng-nyameng ni tasaddi. Jo pada koko nak. Aga, Mbok? Boleh ge mate-mate ku baca sangadie. Engka mopa tu garansi na kasuru 5 taung.